Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo teˇ nyi ma hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ August ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 9, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9, kaˇ tuˬ naˍ paw cawˬ ve chaw hui hk'a dehꞈ na-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Kaˇ tuˬ naˍ paw cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ na-oˬ. Naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve aˉ cheꞈ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ mehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, ca g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ lo taˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ k'oˆ piˇ, Hpaˇ-oˬ, ngaˬ ve aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ chehˇ a mawˬ le k'oˆ leh na piˇ ve yoˬ. Cawˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ chehˇ a paˍ chi kaꞈ naˍ paw maˇ kaˇ paˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Nawˬ taˆ chehˇ ve suhˆ cehˬ leh suhˆ chi chi teˇ hpaˍ meh nawˬ hui ve leh a k'oˆ laˇ ve tehꞈ yawˇ dawˇ leh, laꞈ sheh beˆ maˍ piˇ ve, Oˇ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hawˉ lo aˉ cheꞈ hawˉ paˍ chi awˬ laꞈ naw juˇ maˍ laˇ ve htaˇ, oˇ hpawˇ chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ laˇ ve hehˉ dawˇ leh, yawˇ juˇ maˍ kuiˬ hpawˇ lo ca k'awꞈ k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve aˉ cheꞈ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˉ cheꞈ mehˇ ve k'awꞈ mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve k'o, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh, aˉ cheꞈ ehˉ oˇ ve chi oˇ k'ai miˬ k'oˍ k'a leh hkui sheh hteh ve, aˉ cheꞈ ehˉ chi maˇ g'a k'oꞈ-e gawˇ leh nuˇ hpaˇ laꞈ shawˍ piˇ a dawˇ leh awˬ hk'aw leh, aˉ cheꞈ ehˉ hkui sheh hteh ve chi leh awˬ hkuiˉ puiˍ chehˇ leh haˉ yaꞈ laˇ, aˉ cheꞈ ehˉ chi nawˬ aꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ piˇ ve. Hk'e te nawˬ suhˆ cehˬ hk'oˆ chehˇ a paˍ chi awˬ maˇ yaꞈ laˇ mawˇ aˉ cheꞈ hkui sheh hteh ve mawˬ leh, suhˆ cehˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve hpuiˇ, nawˬ ve hpuiˇ ngaˬ ve aˉ cheꞈ aꞈ cheꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ aˉ cheꞈ hkui sheh hteh ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve tehꞈ dawˇ leh, maˇ heˆ maˇ heˆ, ngaˬ ve hpuiˇ maˇ cheꞈ, nawˬ ve aˉ cheꞈ, maˇ heˆ maˇ heˆ, ngaˬ ve hpuiˇ maˇ cheꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve naˉ, k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ g'a haˆ yaꞈ laˇ tiˉ k'oˆ leh yaꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ pawˍ daꞈ te leh, hk'a shehˍ geh k'ai ve ceˇ. Hk'a shehˍ geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ, aˉ cheꞈ hawˉ paˍ chi k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ aˉ cheꞈ mehˇ ve, yaꞈ pa taw yawˇ juˇ maˍ laˇ ve hpawˇ lo ngaˬ ca nyi leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ mawˬ ve pa taw ngaˬ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh yuˬ laˇ leh hkui sheh naˍ ve aˉ cheꞈ ehˉ chi yawˇ aꞈ piˇ ve, yawˇ maˇ heuˆ laˇ k'oˆ ma k'oˆ piˇ ve. K'o suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ paˍ chi g'a teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ chehˇ ve, nawˬ taˆ ve suhˆ cehˬ leh suhˆ cehˬ suhˆ chi teˇ hpaˍ nawˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'e te ngaˬ awˬ yonˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te yawˇ chi oˇ paˉ k'ai leh teˇ pawˆ yawˇ aˉ cheꞈ hkui sheh hteh ve yuˬ laˇ ngaˬ geh laˬ leh nawˬ ve hpuiˇ cheꞈ laˇ ve ngaˬ ve aˉ cheꞈ hkui sheh hteh ve ngaˬ yawˬ aꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ maˇ yawˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ hk'a sheh chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, yawˇ kaꞈ aˉ nyi suhˆ nyi awˬ miˇ ma baˬ gehˇ ve pa taw, aˉ cheꞈ hawˉ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, suhˆ cehˬ taˆ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ naˍ paw k'awꞈ baˬ ve law ceˇ, hk'a sheh kaꞈ naˍ paw k'awꞈ baˬ leh maˇ kaˇ ve pa taw, nuˇ nehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve naˉ, aˉ nyi suhˆ nyi ngaˬ baˬ ve awˬ miˇ ma teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ k'oˆ ve laˇ. Maˇ k'awꞈ heuˆ, maˇ heuˆ, maˇ heuˆ meh, haˉ k'ai haˉ k'ai k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ paw maˇ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ yaw daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ kaˇ ve pa taw, lehˬ yawˇ dawˇ ve hk'e yawˇ shiˍ k'ai ve, chi hk'e pa taw g'uiˬ yawˬ tuˬ hpehꞈ la ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi nyi k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ leh g'aꞈ te chehˇ ve chaw leh naˍ, mehˆ leh G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ kaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ teˇ ceuˬ te chehˇ leh naˍ, shaˍ tiꞈ teˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na-oˆ, naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ leh awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw peuˬ htaˇ, yaw ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, naˍ paw cawˬ ve chaw hui hk'a dehꞈ na-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yawˇ sheˍ ve, awˬ yawˇ sheˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo 30 pun 60 pun 100 pun maˇ la ve k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a dehꞈ na yuˬ leh te-o k'oˆ gaˇ ve, miˬ hkuiˉ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le nawˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ naˉ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 25 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ htaˇ, Yoˇhanˬ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca na nyi la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, yawˇ ve yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh, naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na-oˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaˇ-oˆ, hk'a dehꞈ na-oˆ, naˍ paw cawˬ ve teˇ hpaˍ kaˇ-oˆ, naˍ paw cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. K'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, na g'a ve awˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ paw cawˬ k'o, k'oˆ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ kaˇ, hk'a dehꞈ kaˇ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ ve le. Naˍ paw baˬ ve, aˉ cheꞈ hawˉ paˍ suhˆ cehˬ taˆ ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ leh, suhˆ cehˬ taˆ ve chaw kaꞈ naˍ paw k'awꞈ baˬ ve pa taw, yawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'a sheh kaꞈ naˍ paw baˬ pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ pawˍ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ yawˇ a shu yawˇ dawˇ yawˇ k'oˆ k'ai ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ kaˇ gaˇ ve hk'e kaˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a cehˬ g'a kaˇ leh, hk'a piˍ ehˍ g'a kaˇ leh, hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw g'a k'oˆ ve le. Teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ kaˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh na gaˇ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ kaˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve aꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ tehˬ cawˇ na yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ laiˉ g'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui na sha ve, ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ oꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ cawˇ tuˬ te laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui cawˇ ve, oˇ hk'e le ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ cawˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ puiˉ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˇ heˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui g'a kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ pawehˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a kaˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ law k'o, maˇ kaˇ pawehˇ maˇ te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve cawˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ, a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh oꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ lehˬ tcuh kaˍ paˍ Awˇhaˆ g'aˇ hu taˍ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ Awˇhaˆ g'aˇ oˇ ve lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Aˍhaˆ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o chi hk'e cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Aˍhaˆ hpawˇ lo ceh tiˉ chehˇ leh yaw ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve awˬ Miˉhkaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˉhkaˍ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw ve pa taw, tcuh kaˍ paˍ Awˇhaˆ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˍhaˆ lehˬ tcuh kaˍ paˍ Awˇhaˆ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh maꞈ ca bawˆ e htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ g'a sho taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui paˉ lo ngaˬ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui yaw ve, ngaˬ hui te ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw maˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ciˇ ceuˬ saˍ laꞈ te kuiˬ, hk'a sheh te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui k'oˆ a k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ saˍ laꞈ k'oˆ a laˇ k'o cawˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ te laˇ k'o daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ laˇ k'o shaˍ tiꞈ g'a te ve. Ngaˬ hui te ve kanˉ chi pa htaꞈ maˇ cawˇ ve yaꞈ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve chaw loˍ ve yoˬ. Miˉhkaˍ hk'e le hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh beˆ maˍ laˇ ve chaw loˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, maˇ kawˆ k'o ပုဂ္ဂိုလ်မဲ့ ve naˉ, ပုဂ္ဂိုလ်မဲ့ ve k'o chaw htaꞈ meuˆ jaˇ ve pa taw, chaw htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ ve, chaw htaꞈ yawˆ yan jaˇ ve pa taw, yawˇ dawˇ a ve cawˇ ve, yawˇ te ve cawˇ ve, yawˇ k'oˆ a laˇ k'o cawˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ k'ai ve. Oˇ hk'e te hpehꞈ k'ai htaˇ, yawˇ k'oˆ a laˇ k'o awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ cawˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'ai htaˇ, yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma yaꞈ kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve chi htaꞈ beˆ maˍ g'a tuˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw maˇ cawˬ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi htaꞈ maˇ hpehꞈ le. Kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ na ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ awˬ ve dawˇ cawˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ yaw laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi k'oˆ ve teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ te puiˉ ve taˇ heꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ chi mawꞈ k'aw k'o eˬ k'oˆ ve taˇ heꞈ k'o maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ve naˉ, awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, a pehˉ mvuhˇ hko hk'aw leh kanˉ ca te k'oˆ htaˇ, awˬ viˉ paˍ chaw, Eˇ, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve. Awˬ nyi paˍ geh k'awꞈ k'ai ve, Eˬ, ngaˬ k'ai a k'oˆ ve teˇ hkui law sheˍ k'oˆ ve. Ngaˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve awˬ viˉ paˍ chaw k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ pa tcuh a ve kanˉ ca k'awꞈ te ve, Ngaˬ k'ai a k'oˆ ve awˬ nyi paˍ chaw, awˬ pa k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh k'awꞈ leuˇ leh kanˉ te kuiˬ maˇ k'ai k'oˆ ve. Mawꞈ k'aw eˬ k'oˆ ve awˬ to maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ lawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇbaˆ jawˇmawˇ Baˍlehˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le. Baˍlaˍ tehꞈ meh ve paw hkuˇ tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh laꞈ shawˍ piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca hkeu tcuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ ve chaw maˇ g'a hkeu, bon naꞈ hkawˇ ceh tiˉ g'a yaw tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ piˉ laˬ ciˉ a leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, piˉ laˬ htaꞈ dawˆ leh deˇ leh piˉ laˬ kaꞈ tawˇ yaw ve k'oˆ kaꞈ, Baˍlaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˉ ve. shehˆ pawˆ awˇ pawˆ hk'a gaˬ baˬ laˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ g'a hkeu mehˍ k'oˆ piˇ-a, maˇ g'a te mehˍ k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, laꞈ shawˍ heuˆ gaˇ leh, baˬ lehˇ geh laꞈ shawˍ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca hkeu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkeu ve teˇ yanˇ htaˇ hkeu hkawˇ maˇ tawˆ. Bon naꞈ hkawˇ tiˉ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Baˍlaˍ kaꞈ, yawˇ mawꞈ k'aw k'o teˇ ceuˬ, te ve k'o teˇ ceuˬ le, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, k'oˆ ve teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. G'a kaˇ ve ceh tiˉ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi pa taw naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na-o k'oˆ ve chaw, g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ leh te-o tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ naˍ paw cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ paw pawˇ paˍ, naˍ paw baˬ paˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve htawˇ, maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o, ngaˬ hui lehˬ naˍ paw pawˇ ve chaw, naˍ paw baˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˉ cheꞈ hawˉ paˍ, suhˆ cehˬ taˆ paˍ, hk'aˆ sheh, oˇ ve chaw shehˆ g'aˇ ve a poˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, hk'a dehꞈ na cehˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, kaˇ leh na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ paw cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ na-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha naˍ paw piˇ laˇ ve, nyi paˉ piˇ laˇ ve, nyi paˉ nyi paˉ hk'a dehꞈ na ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ pon leh awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'e, g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, kaˇ tuˬ naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na-o tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve na gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh g'aꞈ na ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai leh ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh ngaˬ hui maˇ g'a jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beuˆ peu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sha laꞈ mehˍ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo beh taˍ laˇ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui paiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ ve hk'e k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ lawn, duˬ lawn, hpu lawn, shi lawn, kanˉ awˬ lawn, laiˉ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw nyi ma tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gu na laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ ca chehˇ ve chaw awˬ pon caˇ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ loˍ chehˇ ve chaw awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve kanˉ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ hiˉ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.